Qarava nikua. Wasea kei vakarautaki na noda sere ma awa. Ia na vibes. O ni sega tale ga ni guilecava ena sere tale ga qo, nomuni vakatautauvata. Donu vinaka. Dina mada ga keitou na talanoataka tiko na mataka nikua na sere ni koronivuli na Saqani High School. E? Io. Totoka vou keitou na vakayadra tiko ena veikoro totoka ena baravi kei Saqani, ka ra vuli na luvemuni ena koronivuli na Saqani High School. Au bau kalougata dua na gauna niu laki butuka sara tu na koronivuli qo. Right. Na koro Lakeba, dou sa bula sema bati na sobu. Kevaka dou vakarorogo voli mai, o sa. Dou turaga kilai levu mai Labasa. Io. Nona koro vakaturaga o Lakeba. Isa. Bula sia Ratu Tau, ena vanua ni itokani. Ena mataka ni veiqaravi nikua. Qo na kena italanoa, na voqa ni domodratou na Waikamica kei Vatuciva. Ia, qo na italanoa ni koronivuli na Saqani High School. Vakabauta vuqa vei keda da sa tale me vakakataki atu. Io. Totoka vou ni da rogoca na kena italanoa vei keda da se bera ni butuka. Tauyavu ena yabaki 1973. Right. Ia. Na koronivuli qo, vica na yabaki sa oti, ra mai marautaka kina e dua na yabaki ni kena mai vakananumi, na kena mai tauyavutaki na koronivuli qo na Saqani High School. Ia, da vakavinavinaka vei ira na kena veikoronivuli, e koronivuli ni tikina. Io. Right. E 18 na koro era vakarurugi ena loma ni tikina qo Saqani. Sa dina. Era vuli tu ena koronivuli qo na Saqani High School mai Cakaudrove. Io. Mai na 18 na koro qori, levu sara vei Cavuta mada mai na yaca ni koro. Okay, qo Lakeba. Io. Tou tekivu sara ga vei Saqani Koro. Right. Saqani Koro, o Lakeba, io, Malake, Biaugunu, Naboutini, Bulasia mai Nadogo, vei ratou o Momo qo. Io, io. Mai Nadogo, Nacula, Natuvu, Navetau. Isa. Vakabula tu ga na matavuvale mai Navetau, Sese, Valovoni, Vuniwai, Cuku, Vela, Vanuami, Waivula, vata kei Naiyalayala. Ia. Ena veikoro era, right, vakarurugi ena tikina vakaturaga o Saqani, ka ra vuli na kena gone. Vuli tale ga kina kena gone ena koronivuli na Saqani High School. Na yabaki 2023, eratou mai marautaka kina na ka-50 ni yabaki. Io. 50th anniversary, qo na Golden Jubilee, e? Isa. Na kena tauyavutaki mai na yabaki 1973 ya. Io. Eratou mai marautaka toka kina na yabaki 50 ni nodratou koronivuli, vaka sara tale ga kina, mai dola tale toka ga ena ika na Me, na ika-8 ni siga ni vula o Me, 2023. Io. Dolava tale ga na turaga na Prime Minister, Sitiveni Rabuka, e vica na nodratou classroom vovou, na bure, dining hall, kei na nodratou evacuation centers. Right. Right. Totoka vakaoti na kena oya, e? Totoka vakaoti vei kemuni na wekada, ya na italanoa lekaleka me baleta na koronivuli qo na Saqani High School. Cadet. Era vakaitavi tale tu ga ena cadet na gonevuli qo. Daumaka sara 100, history in the sense, e? Io. First passing out parade in the school's 121-year history. E qaravi Saqani. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Ia na kena bure, vakabauta ni va na bure era dau vakavala. Donu vinaka. Ena veigauna kece sara. Va na kena bure, bure dakua, na damanu, buabua kei na vesi. Nodratou moto qo. Io. Strive for a better future. Vakabauta qo kevaka vakarorogo tiko mai o Father Tabalo. Io, Father Tabalo. Ena cere sara ga na serena. Vakadua. Ni dau tukuna ga o tavale qo, tavale keirau ya. Io. Gone ni Navetau o koya. Io. Tukuna o tavale qo, a Deans cava a ca tiko mai Suva. Io. Ni sa dau veisamuraki qo keitou na veikoronivuli qo e Cakaudrove qo. Io. Dua tale ga vei iratou na koronivuli dau vakavalavala levu qo na koronivuli Saqani. Ia. Io. Sa vei kemuni na wekada na italanoa lekaleka me baleta na koronivuli totoka qo na Saqani High School. Ratou laga tiko vei keda na mataka nikua na Waikamica kei Vatuciva. Ena vinakatai, Malakaia mai Vava kei na vuvale, gonevuli, vuvale era vuli mai na Saqani High School. Ni sa yadra. Noqu salusalu mai yawa me tekiva. E va na kena muri meu sereka, ena veiqati voli. Mureda tu a bulabula, na namanu a nanavu. Toka me yaga ni Viti au nanuma, na mure o Buabua. Noqu mure Mareqeti me laveti kei Ovesi. Sa iko na tinaqu au na dau mareqeta voli ga. Nomu veisusu se veituberi sa vakavotukana. Nomu gone era rogo veitabana kece ga. Ka ra dau sausau veisiga ni mataka. Sky enough for better future. Noqu gole au masita. Vuli mo na yaga e veisiga. Noqu salusalu mai yawa me tekiva. Sky enough for better future. Noqu gole au masita. Vuli mo na yaga e veisiga. Ko noqu salusalu mai yawa me tekiva. Sky enough for better future. Noqu gole au masita. Vuli mo na yaga e veisiga. Ko noqu salusalu mai yawa me tekiva. Ko noqu salusalu mai yawa me tekiva. Ko noqu salusalu mai yawa me tekiva. Ka a mai Tomu Naisoro, Sema Rayawa, yadra vinaka, Coga ni Vai Manasa. Sema tiko mai na CR5 i Nausori ena mataka ni vaqara vakacava siga nikua. O Karolaini Lewa ni Beqa. Vakakina o Saimoni, yadra sia, yadra sia, yadra sia. E kemuni kece na wekada. Ni sema na koronivuli na Saqani High. Ni sema tiko mai na mataka ni veiqaravi nikua. Okay. Isa. Noda sere ni mataka na sere ma au ia na Vibes ina. Na sere. Io. Voqa Kamica. Voqa Kamica. A qai namaka toka mai na dua na gauna lekaleka mai qo. Kei na sinu. Ena cava? Kei na sinu. Io. Ena siga ni mataka. Namaka mai qori na Viti FM. Woo.